Yan na, may tarsier. May tarsier. Lagay mo sa bulsa mo. Alalay kita dyan, ha? Galing pa sa ball yan. Dapat tumungtong ka na lang sa balikat si Rocha. Ito mas maliwanag. Robbie Puno! Sanay na sanay si Robbie ah. Parang unggoy lang ah. Robs, ano ka ba talaga? Unggoy o puno? Tarsier. Robs. Tarsier. Ano yun? Kaya mo pa, brocha. Diyan, pre, swing ka dyan, oh. Pre, swing ka dyan. Ganun pa. Ay, gawa ka lang.